Ka khooid ya ka wah Myntdu hei yakhun wow pynneh pynsah ya ka wah Myntdu kawa man kawa pynbiang um bam um dih ya kiwa chong chnong ka Jowai kamjooh kiwa rep. Ha kini ki sngi wa dep yoh ujor ko na kiwa boon ki tre chnong yei khloh khiar ki JCB, ki truck dumper ya ki moo i khyndaw na ka wah Myngkrem wa na ka wah Myntdu hei chna ya u surok Jowai Bypass narud ka wah Myntdu. Kamtæ ka seiñ ha kani ka tayaw dei sñiawkhia da lai pait ko yeini wei da chem skhet wa ya ki moo wei khyndaw da khloh ki pyrchah ya ka aiñ iwa da pynkhyrngiat chooh chooh wow yoo yeini. Ka seiñ da ong ko wa ini i leh ka yung krehkaam u Executive Engineer PWD Roads Jowai Central Division, man ko kamwa pynyap ya waroh kiwa im ha ka wah, wei da man ko leh pyrchah yei hukum u DC ka West Jaintia Hills, wa ya ka hukum u CFO ka JHADC, kiwa da khang pyrchah wow khloh moo wei wow tih chiap na ka wah Myntdu khamtam da ki truck wa ki JCB. Da pynlyngngoh leh ya ka seiñ wa kammon ka PWD siang ko da ki moo wa ki khyndaw kiwa sai na ka wah Myntdu, deiwa kylli leh wa kammon u chna ya u surok uwa da ki phaw klur da ki moo wa ki khyndaw na ka wah, wei ki yi wow bah khlieh lada ka um wa sam na PHE daw jngut ko, wei lada wiar sa ka wah Myngkrem deilang ka wah Myntdu. Ha ini i lai pait da emlang ka B Blah, ADC ka district, u H Nongneng, Executive Engineer PWD Road Jowai Central Division, u H Passah na ka yung krehkaam u CFO JHADC, deilang ki waheh ka chnong Jowai. I pyntip na u Khroo L Pariat, President ka seiñ khooid ya ka wah Myntdu. Beit ma phi. Hoi, hoi, hoi. Sa kano ma ngi ke. Leh beit kumta, ya ka jong phi stop. Ya kiwei kiwei da ki leh ruh phi shon ruh, ha, ini, ini, ya pun ko. Ha, leh beit ya ka beit. Ha? Ki District Council ruh kita nang. Ya, ni ka leh jong phi, magistrate. Kin lang tip no. Ya, ai, ka dei kamram jong phi tæ. Kumno ngi ju ai ma ngi. Tang kini ki local tang ngim lah ban ya. Ki wan ki mynta pat ki sipsian. Sngi da phi yoh i. Mut mynmiet phi ker kumto, lada u don hi ba weng ya kata ban rung chane kata phi da yoh i phi hap shon do. Tæ sa kawei ngin pynkut noh i mynta ko i kani ka dei ka pynbor jong ka Myntdu Surok. Sti ha ka jong ka to ka Sabada jong PHE. Biak da. Jaka tan um. Tan um. Hangto ki hadooh mynnin ngi dang yoh ba, yoh i ba ki khlong i khyndaw maw. Tæ ka long chibynta ka to ka order jong ka district magistrate. Na ba wa. Em ki khlong ki private. Ki briew ne long ki briew khlong da ki briew khlong da ka. Ki truck.